Gweithwyr proffesiynol Morwrol sy'n lliwio dyfodol economaidd, cymdeithasol ac amgylcheddol ein planed. Mae ein MSc mewn busnes Morwrol a Masnach Ryngwladol yn trin a thrafod y damcaniaethau a'r arferion craidd sy'n sbardino economeg, contractau a siadro Morwrol modern. Ymunwch â ni i feithrin gwybodaeth ymarferol drwy ddefnyddio'r un offer y mae dadansoddwyr a broceriaid llongau ledled y byd yn ymddiried ynddyn nhw. O rwydwaith deallusrwydd llongau Claxon i restr Lloyd, eich a Bloomberg. Datblygu dealltwriaeth gref o gyllid llongau, gwerthuso buddsoddiadau, trafnidiaeth amlfodd a rôl esblygor porthladdoedd mewn cadwyni cyflenwi byd eang. Byddwch yn dysgu gan academyddion ac arbenigwyr yn y diwydiant, gan gyrdda gweithwyr proffesiynol o bob cwr o'r sector Morwrol byd eang. Byddwch hefyd yn ymweld â chwmnïau llongau a fforddladdroedd i weld y diwydiant ar waith. Mae'r cwrs wedi ei achredu gan sefydliad siartredig y broceriaid llongau a'r sefydliad siartredig logistig a thrafnidiaeth, a bydd yn cynnwys gweithdai, hyfforddiant, gwybodaeth am y diwydiant a chyngor arbenigol ar yrfaoedd. Ymunwch â ni i amlinellu eich llwybr i arweinyddiaeth yn y diwydiant Morwrol byd eang.